Palos reveal? Ayun nga, oh, ayaw nyo maniwala. Ayun, oh. Di ba? Oh, kayo nang inaw mo. Di ba ang fresh? Ikakamot lang yan, ikakamot lang. Fresh tol. Tangina mo, nireveal na natin. Wala pang announcement. Lagot ka talaga. Okay, bawasan nyo yung sahod si Sulap tol. Hindi, maganda kasi dito sa Twitch. Yung binibigay na ng Twitch. Ah, Wala pa announcement, in-announce na. oo nga. O, sige, mag-sub na kayo guys. Wala pang announcement pero in-announce na. Gago ka, nakalotos yan, bay. Baratatatat. Update yun. Ino mo, abot pa din. Ino mo, BLR abot pala dapat eh. Eh, can you pop smoke, bro? Hihihi. Takot yun. Tol guys, ang puti ah. Help, help, help! Storm guys ha, storm. It happened again. Double kill. Uy, putang ina nyo, may tumulak ha! Di ako yun! Sino yan? Tangina, may tumulak! Solid ka, Eris. Kinginan to, nanunulak oh. Tala, taka after. Get out, get out, get out. Guys, bagong gising lang, di ba? Kakakita nyo naman, bagong gising lang. Nay, wasilay, wasilay. Nalito ko muna si Sobio. Bablakol ko mukha nito, tol. Sige, sige. Mari wala akong alam. Stop kita. Ano yun? Utang ina talaga oh. Nay, wasilay, wasilay. There they go. Nakaka-cancel pala yun. Eh, para. Bukan, butang ina to. Gago pala yan. Impossible kill. Tol, lumilipad ako tol oh. Yung trip di. Trip pa ba sa'yo yan? Ang ina, lakas mo talaga eh, no? Kundi ka lang siguro nalulung. Ito mo kasi kung ano ginagawa mo tol eh. Tol. Ah, sige, panoodin nyo sabat na may igit. Nakay na kasi pangalan mo, ayusin mo naman. Pwede mo makita yun yan? Pwede yan tol, ibahin mo na. Ba't na may igit kang puta? Putang ina. Solid name mo tol. Ibahin mo naman, abat Dota na lang siguro gawin mo tol. Ah, sige. Abat lang may igit na